Nyob zoo sawv daws rov qab tig los kuv lub channel Hmoob Nyab Laj TV ntawm no yog Tub Thoj. Tub Thoj ces nej twb pom na, kuv twb ua ob peb lub video muaj Tub Thoj thiab na. Ces hnub no ces kuv coj peb sawv daws peb mus xyuas kuv lub tsev, peb mus ntais pob kws na. Nyob ntawm peb Nyab Laj ces mus ntais pob kws ces zoo li no kiag na. Cov no ces cov kawm na, cov kawm peb nyob peb Nyab Laj cov no ces ntais os, peb nyuam qhuav ntais tas ib cov saum no lawm. Tam no kuv niam no kuv niam tseem ntais tseem ntxu cov quav kws no na. Nyob ntawm peb cov Hmoob Nyab Laj no ces thaum yus ntais tas ces, yus ntais tas li no ces yus yuav mus muab cov pob kws no txiav pov tseg os. Txiav pov tseg li no mas me ntsis mas yuav thiaj mus pawv tsheej pawg siab siab tias yuav tseg tias lub ntuj tsaug los mas tau rauv. Koj noj dab tsi ne? Noj kab tshib. Ob ntxuv qhov ne noj qhov soj. Cov kav quav kws no mas ua kab tshib noj tau kawg na. No kuv tus muam na, tus muam ces nyob ntawm kuv lub zos na, ces seb nej tus twg tsis tau muaj poj niam ces tuaj no ces tuaj hais poj niam no na. No kuv tus muam na. Koj puas kam mus yuav lawv na? Yog muaj neeg hais ces koj puas kam mus yuav? Cas tsis mus? Kuv tus muam tias hluas hluas tsis tau xav yuav vauv na. Ua tseem txawv hnyav los puag hauv no thiab na. Tom no kuv cov phooj ywg na. Hnub no lawv tuaj ntawm peb sawv daws koom xyuas peb ntais pob kws nyob ntawm no. Saib na, pob kws mas puv roob puv hav tas tas puag tim tej. Saib na, cov roob mas zoo tsis zoo thiab lauj. Mas roob na, puag saum no mas tej roob ha na. Kab tshib na, saib na, peb cov Hmoob Nyab Laj ces noj kab tshib ces noj li no kiag xwb. Tub Thoj nqa pem no seb. Tub Thoj nqa no noj seb. Koj tham seb koj noj dab tsi? Kab tshib los? Ua cas noj ne, koj tham lawv sawv daws paub seb. Koj tev seb. Cái ngô này gọi là cái mía đấy. Đúng rồi. Saib na, peb cov Hmoob Nyab Laj ces tsis muaj kab tshib noj ces noj kab tshib li no xwb na, nej saib na. Hnub no tuaj mas muaj kuv cov phooj ywg Hmoob Nyab Laj thiab no, coob coob thiab ces saib na. Coob coob. Tus no nram no mas yog Hmoob Nyab Laj na. Ces nws tuaj nrog peb xyuas peb ntais pob kws no. Tam no ces kuv yuav pub nws noj. Thật ra thì đối với trên vùng cao mình thì không có cây mía anh ạ. Thì thường thường thì sẽ người Mông hội em hay gọi cái cây thân ngô này là cây mía. Vâng, thì cái cây mía này, cái cây ngô này thì nó cũng rất là có nhiều nước bên trong ấy. Thì ăn nó cũng rất là ngọt anh ạ. Vâng, ăn rất là ngọt nên những cái buổi trưa mà ra chặt thế này, như hôm nay trời thì râm râm nhưng mà những cái buổi chiều ấy ra đây thì nó rất nắng nên cái cây này giải khát rất là tốt anh ạ. Vâng. Rất là hay luôn. Anh có thử một tí không? Đây, anh thử này. Cái cây này ngọt lắm, cái này lúc này em gái lấy cho ngọt lắm. Nó chả khác gì cây mía mà. Nó có vị thơm. Ăn vị thơm của ngô á. Vâng. Kab kawm na. Saib na, tus no mas qab ib yam kab tshib kiag li os. Tus no mas yog tus Hmoob Nyab Laj no mas nws tuaj xyuas ua pob kws, nyuam qhuav pub nws noj ib qho. Peb mus xyuas kuv ob tug muam saum no, lawv tseem ntais pob kws saum no, pub nej xyuas seb. No na, nkawd tseem tsis ntais, nkawd tseem muab cov pob kws no txiav. Pob kws no ces txiav ces tsis tau pov tseg, txiav ces khaws tso tseg txog lub ntuj no no es tsis muaj dab tsi rauv ces yuav nqa mus rauv na. No kuv tus muam, cov kev ces yog cov no. Tsam no mas tus Hmoob Nyab Laj no mas kuv yuav mus nrog nws cav pem ua si seb. Kuv nug nws tias seb nws puas paub hais lus Hmoob rau nej sawv daws xyuas na. Tij laug, Koj npe li cas? Koj npe li cas? Koj npe li cas thì anh tên là gì ấy? Nói lại xem nào. Koj npe li cas tij laug? Kuv npe hu Hais. Yog kawg no tus no Hmoob Nyab Laj nws tsis paub kiag ib los peb cov lus Hmoob na. Tam sim no ces peb muab nws noog kom txog kiag chaw na. Koj qos qhov twg tuaj? Kuv tsis tsam no kuv pub ob tug no nrog tus no sab thiab ces ob tug kwv nrog nws sab ces kuv noog ces nkawd mam li pab nws na. Koj qos qhov twg tuaj? Kuv qos qhov Hub Yaj. Kuv tseem hais tias nws qos qhov twg tuaj, nws hais tias nws qos Hub Yaj tuaj es Hub Yaj ces yog peb lub xeev na, lub nroog loj kawg nkaus ces ntawm no ces peb cov chaw me xwb es nws qos lub nroog no tuaj ces lub nroog no muaj lub npe hu ua Hà Giang no ces nws tias qos Hà Giang tuaj na. Es koj muaj tsawg xyoo lawm tij laug, koj puas tau muaj poj niam? 29. Tus tij laug no ces nws hais tub koj hais tau zoo kawg na, 29 xyoo. Tub Thoj, koj pab hais nws hais tias seb nws puas nyiam yuav poj niam Hmoob. Cậu nói sao? Cậu nói sao? Nyiam kawg. Koj puas nyiam yuav? Nyiam kawg, nyiam kawg. Nej saib na, tus Hmoob Nyab Laj no hais mas cov me nyuam ntxhais Hmoob ne mas zoo luag kawg nkaus lawm. Tsam no nws tuaj no ua si ces peb muab nws ntes tham ua si rau nej sawv daws noog, tab sis nws tsis paub ntawd. Koj noog nws seb nws puas paub ntau lus Hmoob tej, nws puas paub me lo lus Hmoob. Koj kom nws tham ob peb los tej so. Không biết tiếng Mông thì có lấy vợ Mông được không? Có. Vẫn lấy được. Xyov lawv tham lawv kuv tsis paub thiab na. Kuv tsis paub. Không phải, kuv tsis paub là anh không biết à? Tus Hmoob Nyab Laj no ces tsis paub li. Nws tsis paub lus Hmoob ces peb daj nws ua si xwb, nws cov kuv tus phooj ywg no tuaj ces. Puas qab? Cov kab tsib no mas qab tiag tiag li. Nej cov nyob cov deb lub teb chaws Nyab Laj no ces nej nyiam noj ces peb mam xa tuaj rau nej. Koj puas yog? Yog lawv nyob Meskas lawv xav noj ces koj puas xa mus? Tsis ntshai, xa mus txog tid ces peb tso hauv tus leej ces yeej tau xwb. Puas qab? Koj tsis kav ntxum ib co ntau ntau tias cov twg hais tias qab qab zib mas me ntsis peb noj, cov twg hais tias muaj ntsis tsuag ces peb nqa mus muag rau lawv na. Tub Thoj tsis noj na. Puas qab? Qab kawg los? Ob tug Hmoob Nyab Laj, kuv tso es hnyav hnyav li na. Kuv tso es hnyav hnyav nej saib na. Cov no ne, cov no, cov kawm no mas peb mas txaus txaus kawm na, tab sis ob tug Hmoob Nyab Laj no me ntsis mas peb tso es ob kawm loj tag tag ntawm no, nej saib xyov na puas yog kwv? Ces lawv cov Hmoob Nyab Laj tsis tau ua ces peb tso lawv, lawv cov Nyab Laj lawv tsis tau es peb tso lawv es hnyav ib zaug tias peb es cov sib sib cov ntawm no na. Tias kom ob tug Hmoob Nyab Laj no siv ib zaug es peb cov kev pob kws pem no thiab seb. Yog tias nej pom xyiv fab ces nej pom zoo zoo siab rau kuv lub video tias Hmoob Nyab Laj tuaj nrog peb Hmoob es pob kws ne ces nej ho pab kuv txhawb nqa kuv lub video thiab kuv lub channel Hmoob Nyab Laj TV thiab na. Kuv ho mam li ua cov video kom lawv cov Hmoob Nyab Laj mus es pob kws lossis puas mus nrog peb Hmoob ua hauj lwm rau nej sawv daws xyuas na. No ces yog peb cov Hmoob nyob rau Nyab Laj ciaj qaum teb qhov chaw hu ua Hà Giang, qhov chaw me me peb nyob kiag ces hu hais tias Sa Fi na, Tshuaj Pheej na. Es qhov chaw no kiag peb ua no mas hu tias Suav Zos na. Tus Hmoob Nyab Laj no tseem luag luag thiab tab sis me ntsis kuv tso kom nws luag kiag rau lub kawm no. Koj saib na, tus kwv mas zoo luag kawg nkaus na. Puas yog kwv, puas tso nkawd ev ob kawm no? Koj xav hais tias nkawd ev ob kawm no nkawd puas ev tau na? Kuv xav tias nkawd nyob teb chaws nkawd tsis khwv ntshe tej zaum nkawd ev tsis tau na. Tsis ntshai, ob tug niag no ces nws kuj loj dua peb no nej saib na. Kuv ob tug kwv no twb loj thiab tab sis ob tug no tseem loj dua ces ev ob kawm no ces yeej yog ces tub Thoj ces me yawm kawm qhuav no xwb. Txooj no mas txiv duaj, txiv duaj nyob ntawm Nyab Laj. Cov no mas zaub pub nyuj na. Zaub pub cov nyuj. Saib na, peb cov no peb hu hais tias kab tsib xwb, tab sis cov no ces hlais pub nyuj tiag xwb na, tab sis ob yaim no ces qhua hais tias qab kawg thiab. Cov no ces puas yog? Cov zaub ne cas peb nqa pub nyuj xwb puas yog? Kav ob tug yaim tseem qhuas tias qab kawg thiab. Ces no ces yuav, cov no mas yuav nqa mus pawv na, pawv hauv na puas yog? Ub yuv, koj muaj zog tiag tiag na. Koj tsis txawb kom hno kiag yam ntawd thiab. Tsis nyiam cas koj txawb hno yam na, koj txawb puas hauv no na. Peb no ces ua hauv no na, ua mus txog hauv no, txiav los mus tom no, txiav mus tom no thiab ces tas ib qho me me xwb ces ua tias tom txiav tas ces peb mus lawm tsev. Tej zaum ntshe kuv lub video hnub no ces ntshe yuav so li no xwb es peb mam sib ntsib dua lwm lub video na. Cia kom Tub Thoj hais ib los kawg kawg rau nej ces peb mam li sib ntsib dua lwm lub video. Tub Thoj, los ne, los no hais ib lo lus saib. Neb puas xav hais lawv ib lo lus tias kuv yuav tua kuv lub na video no na? Neb kom lawv pab txhawb nqa tias peb thiaj ua tau cov zoo ne. Nyob zoo nej na, nim no yog peb ntais tas yog peb mus tsev. Tam sim no yog video ces tau so li no xwb, peb mam sib ntsib dua lwm lub video na. Nej pom zoo ces nej pab txhawb nqa thiab ces peb thiaj li muaj lub zog mus nce roob ua cov video zoo li no na. Sib ntsib dua lwm lub video.